Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Халкъым ючюн, миллетим ючюн деген адамла бюгюнден эсе алгъын заманлада аслам тюбеген болурла эшта. Сёз ючюн, аллай адамланы бирине санаргъа тыйыншлыды Патчаланы Хасанны джашы Ильясны. Аны халкъда джюрюген аты Джаныбай болгъанды. Ол 1864-чю джыл Дуут ёзенни тау эллерини биринде джазлыкъда туугъанды. Аны атасы Байсотну джашы Хасанны тёрт джашы болгъанды: Сюлемен, Къаракёз, Черкес, Ильяс гитчелери болгъанды. Гитчелигинден огъунакъ Джаныбай аталып, ол ат бла халкъны эсинде къалгъанды. Ильясха 5-6 джыл болгъан сагъатда аны юйдегиси 1868-чи джыл Байчораланы Ожай къурагъан Шам Темирдиге кёчедиле. Атасы Хасанны юйдегиси иги рысхы джюрютгенди. Ала ол рысхыны къурар ючюн кече-кюн демей ишлегендиле. Аланы талай маллары, ууакъ аякълылары, атлары болгъанды. Барына да кеслери къарагъандыла. Джаныбай гитчеликден огъунакъ атасы бла бирге тау джайлыкълада мал кютгенди, бичен чалгъанды, ийнек саугъанды. Алай болса да, аталары Хасан джашларына билим керек болгъанын ангылагъанды. Аны бла бош заманларында элни апендисине ийип окъутханды. Ала анда араб тилни юреннгендиле, ислам динден хапарлы болгъандыла. Джаныбай хар нени да дженгил алгъанды, хар кюн сайын джангы затланы билгенди. Бир кесек уллайгъанында Тебердиде ал башлагъан школгъа джюрюп, орусча джазаргъа, окъургъа юреннгенди. Акъылбалыкъ болгъанында кесине джашау джолну сайларгъа сагъышланнганды. Хар нени да табышлы эте билген Джаныбай сатыу-алыу бла кюреширге мурат этеди. Ол кесини элинде тюкен ачады. Ары Эресейни къыбыла джанында шахарладан тюрлю-тюрлю товарла келтиреди. Бир бёлек замандан батча улу Баталпашинскени, Армавирни, Екатеринодарны, Ставропольну эмда башха сатыу-алыучулары бла байламлыкъ джюрютеди. Алгъын элчиле бир зат сатып алыр ючюн 100 километр чакълы бирине барыргъа керек бола эдиле, Баталпашинскеге ярмаркагъа тюшер ючюн. Неда тышындан келген сатыучуладан юч къат багъа берип ала эдиле. Тюкен ачылгъанында уа узакъ да бармай керек затны мардалы багъасы бла сатып алыргъа болгъанды. Кюнден кюннге Джаныбайны иши алгъа баргъанды. Ачхасы да аслам болгъанында ол курорт Тебердиде туристлеге деп пансион юй ишлейди. Джангы тюкенле да къуруладыла. Не керекди джашауда андан сора? Алай а къауум байлача ачхаларына къалтырап турмай, Джаныбай ариу ангылагъан: ачха деген уллу Аллахдан келген сынауду. Ачханы къалай хайырландыра билгенинге кёре къураллыкъды кесинг бла юйдегинге джашауунг. Ол себепден ол ачханы къызгъанмай джарлылагъа болушады, школлагъа береди. Джангы къуралгъан Тебердиде курортну инфраструктурасын джарашдырыугъа уллу юлюш къошханды. Ол ишни Джаныбай кеси бла бир иннетли адамла Байчораланы Солтан-Хаджи, Къырымшамхалланы Ислам, Акъбайланы Исмаил, Халилланы юйюрлери, Джаныбекланы Хасанбий, Алийланы Баблаш, Лайпанланы Гиллястан бла биригип этгендиле. Аны ючюн батча улу джамагъатдан уллу разылыкъ да, сый да тапханды. Талай кере да эл Джаныбайны Къарачайны Эл Кенгешини келечисине теджегендиле. Сабыр, акъыллы адам, хар бирине да бирча намыслы, акъсакъалланы арасында да уллу сыйы болгъанды. Ол этген оноуну тюзге санап да тургъандыла. Къуру Тебердиде болмай, аны уллу Гитче Къарачайда эмда къазакъ станцеледе да таныгъандыла. Кёп шохlu тенги болгъанды. Джылтырап накъутла алмазча, тауларынг таурухха ушагъан. Тапмазса бир джер Кавказча, джанкъылыч кибик джашнагъан. Ой, ата джуртум, тау джуртум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. жашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Хар ёзен сайын гарала кюндюз, кече да къайнайла. Келген къонакъны чакъыра, алгъыш аякъла сыйлайла. Ой, ата журтум, тау журтум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Адет бла атын айтдыра, халал урунуп тюз атлай, жарыкъ кюнлеге жол сала таукел жюрек бла Къарачай. Ой, ата журтум, тау журтум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Ой, ата журтум, тау журтум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Ой, ата журтум, тау журтум, аланла сени тамырынг. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Сенсе мени ашхы умутум, сеннге къор болсун бауурум. Патчах режим къуругъандан сора Жаныбайны тенги Байчораланы Солтан-Хаджи курорт Тебердини администрациясыны башчысы болады. Батча улуну да аны орунбасары къуллукъгъа саладыла. Граждан къазауатны кёзюуюнде Батча улу аны тенглери кеслерини жердешлерин къарнаш къарнашны ёлтюрюуден сакъларча не мадарда этгендиле. Алай болса да, Ильяс кесини жууукъларын ажалдан къутхаралмагъанды. 1919-чу жыл акъ аскерлени къолларындан аны къызы Айшатны эри Къаракетланы Азрет ёледи. 1921-чи жылда бир кюеуюн, уллу къызы Фатиманы эрин, белгили просветитель-революционер, Къарачайда биринчи большевик ячейканы къурагъан Халилланы Саитни совет властха къаршы тургъанла ёлтюредиле. Юйдегини тамадасыча, Жаныбай ол къыйын заманда барына да эс тапдырып бирикдиргенди. 20-чы жылланы аллында совет властны алгъан декретлерине кёре, Къарачайгъа алгъын жорукъсуз сыйырылгъан кёп жерлерин къайтарадыла. Аланы арасында Къума сууну къатында жерле, бюгюнлюкде Гитче Къарачай район, Схауат эмда эки Зеленчукну баш жанларында жерлеге толу эркинли болады Къарачай. Анда элле къураргъа Уллу Къарачайдан кёчюп башлайдыла. Ол жетишимли барыр ючюн элни ичинде сыйлары мийикде болгъан адамлагъа башчылыкъ этерге тилекчи болуп тургъанды жамагъат. Гитче Къарачайгъа кёчюуге Байрамукъланы Хызыр бла Хубийланы Иммолат башчылыкъ этедиле. Той барады эшик аллында, келин кирген жарыкъ арбазгъа. Толу юйдегили болсунла, жетген муратлары толсунла. Ишлейдиле джашла бла къызла. Олтуралла тёрледе къартла, таусулалла алгъыш аятла. Ууалалла къурмакъы базыкъла, таусулалла алгъыш аятла. Ууалалла къурмакъы базыкъла. Ойнагъыз деп сегиз кюнюгюз, къысхармасын сизни кюнюгюз. Джарыкълай къалсын бу дуниягъыз, алгъышда айтылсын атыгъыз. Джарыкълай къалсын бу дуниягъыз, алгъышда айтылсын атыгъыз. Туугъан джерим, джашагъан джерим, ата джуртум, ой, Къарачайым. Къууанчларынг таусулмасынла, къыйынлыкъла кери къалсынла. Къууанчларынг таусулмасынла, къыйынлыкъла кери къалсынла. Бизни миллет кёбден кёб болсун, хар юйге да туудукъ къошулсун. Ётген къыйынлыкъны сынамай, рахат джашасын джигит Къарачай. Ётген къыйынлыкъны сынамай, рахат джашасын джигит Къарачай. Рахат джашасын джигит Къарачай. 1923 джыл Къобан сууну онг джагъасында, Акъ-Къала бла Красногорка станцияны ортасында, ол сагъатда анга Верхний Николаевский дегендиле, ариу кюн бетли талада, сартюз джерде джангы эл къураргъа деп бегим алынады. Ол сагъатда Къарачай-Черкес автоном округну облисполкомуну председатели Гюрджюланы Къурман эмда башхала ары кёчюуге башчылыкъ этерге деп Джанубайны теджейдиле. Чертип айтсакъ, Сартюзню джерин Батча улу гитчеликден таныгъанды. Талай кере узакъ джолоучулукъдан келе алайда кече къалып тургъанды. Артдан алайда бал четенле къурап, джай айлада да туруучан эди. Бу салыннган уллу джумушха Джанубай эрлай разылыгъын билдирмегенди. Джашагъан джерин къоюп кетерге да таукеллик этмеген эди. Алай болса да, хар ишни деменгили этерге юреннген адам ол джумушну бойнуна алады. Ол тилекчи болгъан къауумну ичинде Батча улуну да джашы Магомет болады. Ол заманда ол да облисполкомда ишлегенди. Кетерини аллы бла Джанубай мал болгъанын джарлылагъа чачханды. Тебердиде дачаларын да къралгъа бергенди. Сау 1924 джылны Къобан, Мара, Теберди, Дуут ёзенледен Сартюзге кёчюу баргъанды. Ол джыл Ильяс алайгъа биринчи председателине сайланнганды. Джангы кёчюп келгенлени табышлы юретгенди. Кесини орус тенгин Катков Иванны чакъырып, ол заманны излемине кёре элни проектин этдиргенди. Хар юйдегиге ол заманда 4 сотых джер берилгенди. Джаныбай бла бирге ол ишни миллети ючюн бирча джан аурутханла Боташланы Астакку, Ёзденланы Сары, Борлакъланы Унух, Къобанланы Имамутдин, Чеккуланы Бекир эмда башхала этгендиле. Элни къурагъан сагъатда ала бары да ары ишлерге сюйген, адет-намысны толу сакълагъан, миллетине джан аурутхан адамланы орнатыргъа ант этгендиле. Ол мардада талай тёлю ёсгенди Сартюзде. Хаманда билимге уллу эс бёлген Джаныбай школ ачаргъа деп тенглери бла умут этеди. Эльбрусский посёлокда Ташчы деген рудникде джарагъан уллу агъач юйню сатып алып, Сартюзге кёчюреди. 1 сентябргъа 1924 джыл сабийле школгъа барып башлайдыла. Андан сора да ол элге кёп иги зат этгенди. Тиширыула Къобандан суу ташымазча, элге суу келирча этгенди. Хар кёчюп келген юйдегиге кеси алып келген терекчиклени орнатдыргъанды, сабийлерибиз да бу терекле бла бирге ёссюнле деп. Къысха заманны ичинде алайы ариу садла боладыла. Бюгюн-бюгече да анда кёгет ёсгенлей турады. Джай иссиде элчилеге салкъын береди. Батча улу джашаууну ахыр кюнлерине дери элни къайгъысын этгенлей тургъанды. Аны ючюн элчилени арасында уллу сыйы да болгъанды. Бютеу Къарачайгъа белгили Батчаланы Хасанны джашы Ильяс 1933 джыл ауушханды. Аны Сартюз элни джамагъат къабырларында сырагъандыла. Аны этген ашхы ишлери, адамлыгъы бюгюн да элчилени эсинден кетмейди. Аны сыйына атап, 1999 джыл элни 25 джыллыгъына элни администрациясыны мекямында элни биринчи башчысына Джаныбайгъа эсгериу къанга салыннган эди. Июнну 13-сюнде 2008 джыл 5 метр мийиклиги болгъан монумент-эсгертме салыннганды. Аны белгили скульптор, Эресейни суратчыларыны союзуну члени Акъбайланы Будуян этгенди. Бюгюнлюкде Сартюзню баш орамы аны атын джюрютеди. Аны сыйына аталып да кёп тюрлю мероприятияла, спорт эришиуле бардырыладыла. Джаныбайны юсюнден хапарыбызны бошай, аны юйдегисинден да хапар айтсакъ, тыйыншлы болур. Ала юй бийчеси Джулдуз Байчораладан бла алты сабийни ёсдюргендиле: Фатима, Айшат, Сапият, Магомет, Ферида, Юсуф. Фатима 20-чы, 30-чу джыллада билимни ёсдюрюуде уллу иш этгенди. Эм биринчи Къарачайда джамагъат тиширыу джюрюшню къурагъанды. Къазауатны джылларында партизанлагъа болушуп тургъанды. Ол гестапону къолундан ёлгенди. Магомет гимназияны окъуп бошагъандан сора 20 джылындан Къарачай округда эм Къарачай-Черкес автоном областда джууаплы къуллукълада ишлеп тургъанды. 1924 джыл бюгюнлюкде Къарачай «Таулу джашау» деген газетни биринчи редактору болгъанды. 1926 джыл Магометни биринчи болуп Къарачай-Черкес автоном областны облисполкомуну председателине сайлагъандыла. Москвада баш билим алып келгенден сора аны Къазахстаннга ишлерге ашыргъандыла. Анда да талай кърал къуллукълада ишлегенди. Магомет 1938 джыл репрессиягъа тюшюп ёлгенди. Ферида биринчи таулу тиширыу болуп баш билим алгъанды. Сабийлик бла аналыкъны бёлюмюнде ишлегенди. Къарачайны тиширыуларына билим бериуге уллу юлюш къошханды. Ол 1934 джыл ауушханды. Амина да биринчи тиширыу болуп энергетика институтну бошап, кёп джылланы Эресейни эмда Къазахстанны электростанцияларында ишлегенди. Джаныбайны гитче джашы Юсуф педагогика билим алып, кёп джылны математикадан устаз болуп ишлегенди. Уллу Ата джурт къазауатха да къошулгъанды. Ишлеринде уллу къуллукълада болмаса да, Айшат бла Сапият кеслерини джашау джолларын бек джарыкълы ашыргъандыла. Бюгюнлюкде Джаныбайны туудукълары Кавказда, Латвияда, Украинада, Къазахстанда, Америкада да джашайдыла. Алай болса да, ала аны атын унутмайдыла. Хаманда эслерине тюшюрюп, сый бергенлей турадыла. Джаныбайча миллетин деп сагъыш этген адамларыбыз кёп болсунла. Келин келгенди, той барады, ана къоюнда сабий джукълайды. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Аллах сакъласын аны. Сен ийне эсенг атынга базып, къагъа эсенг аны белинден ышанып, тёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Тёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Къышхы кечеде, сууукъда, боранда сакълай эсе сени итинг арбазда, кёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Чегетде маралны учалды шанга, ойнай тургъан улагъы къалды макъыра. Кёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Къарылгъа чыпчыкъчыкъ къоркъмай учса, юйюнге кирип уячыкъ салса, кёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джангур джауса, кюн джылытса, талалада гоккала чакъсала, джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Уллу табигъат сакъласын аны, уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Обалланы Ансар. Эсен къалыгъыз.